расулиллах ва Ӏала алихи ва асхьабихи ва ман валах. Я вай бохуш йолу меттиг, я Бадр бохуш меттиг яра. Оцу метте вайн ма-хаъара гира хьалха ислам динехь тур айдина мушрик нахана дуьхьал. Эггара хьалха АллахӀ Дала бусалба нахана джихад фард дина меттиг яра. ТӀаккха оцу метте вовшахкхетта бусалба нехан эскарш, мушрик нехан эскарш. Оцу метте хилла эггара хьалха ислам динехь болуш болу буьрса тӀом. Бусалба нах хӀара 310, 15, 17, иштта аьлларш а бан, тӀемалхо а волуш, керста нахах, мушрик нахах 1000 саг волуш, иштта тӀом хилла кхузахь. ТӀаккха АллахӀ Дала оцу тӀамехь вайн ма-хаъара бусалба наха тола а бина, бусалба нехан дегнаш паргӀат а дехина, цул тӀаьхьа дуьйна хьан бусалба нахана джихад дан фард а дина. ТӀаккха АллахӀ Дала оцу тӀехьа яздеш йолу аятангахь ма-баххара: «Ва лакъад насаракумуллаху би Бадрин ва антум азиллах», боху. Баккъала АллахӀ Дала шу тола ма бира Бадрангахь, Бадр тӀамангахь. «Ва антум азиллах», шу сийсаза хиллачул тӀаьхьа. Оцу мушрик наха шу бовдийна дӀабахийтинчул тӀаьхьа, шуна тӀе харцонаш лелийначул тӀаьхьа, тӀаккха АллахӀ Дала шу сийлахь ма бира боху Бадр тӀам тӀехьа, шуьга толам баккхийтарца. «Фаттакъуллаха лаӀаллакум ташкурун». АллахӀо шуна толайначул тӀаьхьа АллахӀах кхерийла шу боху, «лаӀаллакум ташкурун». АллахӀо шуна делла долуш долу ниӀмат иза довза а девзина, хила тарло аша АллахӀана шукр дан. ТӀаккха оцу тӀамахь бусалба нехан 10 тӀемало дӀа а кхелхина, 10 шахӀида хилла кхуза, цӀераш кхуза тӀехьа яздеш а я. ТӀаккха керста нахах, мушрик нахах дӀакхелхина болуш болу, белла болуш болу наха овша гӀу чу а тийсина, тӀаккха гӀу царна тӀекъевлина, тӀе латта тесина, гӀу дӀакъайла а бина. Иштта бусалба нахана йоккха билгало хилла, бусалба нахана йоккха, боккха толам хилла оцу хӀуманах. ТӀаккха тӀом иштта кху метте хилла бара, дӀасавевлла.